Dzulo kunyumba kwa mtsogoleri wakale wa dziko lino a Profesa Arthur Peter Mutharika ku Page House kunapita ndithu azibusa amene akamendera mtsogoleri wakaleyu komanso kupemphera nawo limodzi. Ndezimamveka kumene kuti ayi azibusa amene wa 53 anali ochokera ku Nkhoma Synod ya mpingo wa CCP. Ndezimenezi ampingo wa CCP ku Nkhoma Synod akukana kuti zimenezi ndi zabodza. Mwa azibusa onse amene anapita ku Page House 6 okha ndi amene akuchokera ku matchalichi a mpingo wa CCP Nkhoma Synod. Kalata imeneyi alemba ndithu ndi ampingo wa CCP komanso osayinira wake ndi abusa a Vasco Kachipapa. Ndi mkalata mmenemo atchulapo mayina a anthu 7 amene 6 ndi azibusa, umodzi ndi mbusa woti anapuma pa ntchito kapena kuti retired reverend, ndipo munthu mmodzi pamenepo akuti anachotsedwa ubusa mu chaka cha 2020. Ndi mayina amenewo atchula pamene paja kuti abusa achifuniro Damalankhunda kuchokera ku Kapeta CCP mboma la Dowa, abusa a Jacob Kadzakumaja kuchokera ku Chibanzi CCP mboma la Dowa, abusa a Stafford Makuta kuchokera ku Kambulu CCP mboma la Dowa, abusa Sidney Phula Banda kuchokera ku Kadziyang'ane CCP mboma la Mchinji, abusa a Sitioni Mtama kuchokera ku Namitete CCP mboma la Lilongwe, komanso abusa opuma a Reverend Wyson Chiwaula ndi munthu mmodzi akuti amenewa ndi a DC Kawanga amene anachotsedwa ntchito ngati mbusa mu chaka cha 2020. Ndi CCP Nkhoma Synod iwo ndikufuna kuchenjezanso azibusa onse kuti ayi iwowa ndithu ali ndi ufulu omapanga zinthu muzandale, amanena kuti freedom of association, ali ndi ufulu osapota chipani kapena candidate amene iwowo akumufuna, koma kamapanga choncho akuwachenjeza kuti chonde musagwiritse ntchito dzina la mpingo wa CCP Nkhoma Synod pofuna kuonetsa kuti inuyo mbali yanu ya ndale ndi iti. Do not use the name of CCP Nkhoma Synod to advance your political agendas. Kati imene ndithu alemba ndi ampingo wa CCP kusayinira mlembi wamkulu wa CCP Nkhoma Synod busa Reverend Vasco Kachipapa. Ndi nkhani ndi imeneyo mutiuza pompano pa Nyasa Voice Box maganizo anu in the comment section below kuti nkhani imeneyi mukuiona bwanji, mutiuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.